Yie mv haih nyatv wuov, yie mv doic laengz. Yie mv doic laengz. Mv zeiz, mbuo yie deix bun jienv mbuo mienh, yie gorngv dauh mienh naaiv ninh lorz fangx nyei, meih gorngv nyei. Haaix dauh zoux sai heuc mv dauh aqv, yie gorngv mbuo waac ndongc fangx. Zoux sai loz heuc ninh waac. Nzunc baav yie mv baac haih nyatv dorngx lorqc, mbuo duqv gorngv zanc zuqc yie. Ok. Yeah. Baeng nzengc daaih liuz meih baaix. Nor mbuo ganh njaaux jienv zoux. Dauh wuov, yie dorh jienv yie zoux. Wuov sienh njaaux cai jienv meih nyei. Live YouTube, Facebook. Hi, Kate. Come on, come here, come Mienh njaaux sai ni. Janx naaiv bieqc biauv dongh dauh naaiv. Yienh njaaux sai caux dorh daaih sienh daaih sai nor. Bueix njormh loh. Njaaux bueix njormh, bueix njormh, bueix jienv zoux njaaux. O, hmuangx lauh nzengc loh, bueix njormh loh. Ninh njormh gaengh ndo mv baac haih njaaux naaiv, mv zoux gong kouv mv baac lorqc. Gaengh haih njaaux. Dangh zuqc liemh longx deix. Njormh lauh deix. Njormh lauh. O, mbuo njormh lauh loh. Haih njaaux naaiv ni. Njormh loh, njormh lauh. Naaiv nziex bieqc zeiv cauv ziangh saah. Zeiv cauv ziangh aqv. Aav taux nyei mv haiz gaengh tiux heuc aqv. O, gaengh tiux heuc loh. Deix maengx ndo maiv gaengh haiz gaengh mbui. Aav, ndorm jiez gorngv diex taux mv haiz mbaeqc ndaatv nzaaix oc. O, gorngv diex nzaaix loh. O, nzaaix loh. lauh. Meih daaih gau, muangx dorngc fienx naaiv meih. Ih zanc naaiv ninh faaux hungh oc. Mangc naaic meih mangc wuov dauh mienh faaux hungh wuov dauh meih.